คนน่าจะประมาณ200ชมสวนสัตว์ฟรีนะคะรอเขาปิดประตูก่อนอันนี้วิกตอเรียนิวโซนWelcome Warrabee สะกดผิด Warrabee Zoo สะกดผิด Waiting รอสักครู่นะคะแล้วเขาปิดอะไรก่อนมันน่าจะมี VIP อยู่นะก็ได้ VIP ก็จุคนประมาณ20 คนอันนี้คนเยอะมากอันแต่ละขบโบกี้นึงก็ประมาณ50 Hello. Zoo open zoo. Waiting for the bus. Hello. Waiting for the bus.คนเยอะมากเลยนะThey get ready วันหยุดลูกชายนึกว่าคนจะไม่เยอะนะคะคนเยอะมากเลยขนาดมานี่นะเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะวีคเอนด์ซัตเดย์ซันเดย์นี่โอ้ my god ตั๋วก็จะแพงกว่าวันปกติแต่คนก็พยายามจะมาวันปกติแล้วนะแต่ว่ามันขนาดมาวันปกติคนยังลดอันนี้5 โบกี้นะเนี่ย5 โบกี้ก็4 โบกี้Antelope Really sorry I can't read your name Wedding they get ready to go Hello Hi everyone welcome to Warrabee Zoo My name is Rhonda and I need to know that you can hear me so if you can please give me a big wave Yeah Excellent All right So just bear with me. We're just going to do a little chat about travelling safely in this vehicle. And the main thing is you do have to stay seated at all times. So that's really important. You just never know when an animal's going to run in front of me and I have to hit the brakes. So if you're standing, you're going to go flying and you'll probably get hurt. So please be seated at all times. Now for that same reason, that safety, small children under the age of 4 need to be seated on a parent or guardian's lap. Again, if I hit the brakes, they're on a seat, they can slide off straight into the seat in front of them. So please just be really careful and pop them on your lap, okay? Look, it doesn't usually happen, but it does occasionally, and we just want to be safe.
Now, also, can you not reach out as we go through past trees and gates? Okay. ฝน rain If you're trying rain to touch something as we go past, that's a really ฝนล very ง easy way that you can hurt yourself, and we don't want that. All right. Now we can only drink plain water. We can't eat or drink anything else on this vehicle unless you have a baby or a medical condition. So in that case, we'll make allowances. Try not to drop anything, particularly your phone, because I can call the keeper to come and get it. So you'll have to see me at the end of the tour though, because I can't do anything about it on the tour. Now the thing is, by the time they find it, it might have been run over. Maybe by a bus, might have been stepped on by a rhino. You may not get it back in the same pristine condition that you lost it. So just please hang on to your belongings, really important. And finally, if there is an emergency, so I'm talking something like a medical emergency, not if you drop your phone, okay? If there's a medical emergency, if you look at the ceiling, there's some red buttons. You press one of those, I'll stop. People in the front can talk to me through my window. Everyone else, look on your front window and you're going to see that there is a phone number. So you call that, call through to me and we'll sort it out. But we're not having any emergencies today, are we? No. Excellent. All right. Now hopefully this rain's just spitting on my windscreen is going to pass as well. Hopefully. Alright, so the first thing we're going to talk about is what's happening over on the right hand side, okay? This is where all of our elephant stuff is happening. Now the first two paddocks, the elephants aren't actually going to be in there. That's where you walk to them. But you can see over there, there's a big building going up. That is the main elephant park. So we hope that they'll be here in November. Fingers crossed. Pretty exciting because we're going to get all of the elephants from Melbourne. Now we do have some animals on the left. We're going to look at those in a minute when we get around there. We have some zebras on the right over here. These zebras came from Melbourne Zoo. They were in with the giraffes, but they've moved here. We're not going to be moving Melbourne's giraffes. They're going to stay where they are. But we did move these zebras, and we do have a lot more zebras down the bottom that we're going to have a look at. Camel there. Oot. Camel. Yeah. So we've got some antelope Hello, everyone. scimitar horned oryx. A little bit rain. Now they're really quite special because they have been listed as extinct in the wild for a number of years, and that has just come off. Oh my God. Classification. Wind About cool. 7 years ago, some were Camel. released into Chad in Africa, and they have managed to survive and reproduce to the point where that classification can now be altered. And we're very excited about that. นี่นกยุง They are back in the wild again. You can see we've got some calves over Camel. there. One walking over the road. We've actually got ว่า 5 อันนั้นอะตัวอะไรก็ไม่รู้ oryx in here. And we have some camels as well. So that camel directly out from us, that is Saffron. She's quite an old lady Camel. now. And then we have 2 younger camels, Sahara and Atta. Now these are อันนี้ drawberry ตัวอะไรก็ไม่รู้ camels. They have one hump. ภาษาอังกฤษมัน And they come from the Middle East and North Africa. And out in the Africa. wild in those places, there's probably not a lot of wild camels. But if you go to the outback of Australia, there's over 1 million of them. They were introduced into Australia to open up the outback, and when vehicles became available and they didn't need them anymore, they let them go. And unfortunately, they have multiplied because they don't have any predators out there that can take them down. So they are a very large camel, a very large feral species.
that is doing quite a lot of damage to our natives simply by eating the vegetation that those natives rely on to survive. So pretty sad, Right. really. Yeah, and it's just one of our list of feral species that we have in Australia. อ๋อลงน้ำได้อ๋อ in the water ลงน้ำได้นะคะรถเขาลงน้ำได้ can go in the river อันนั้นก็ blackberry oh my god they open the cake Now we have ostriches in here. They are all female. We do have male ostriches, but they are down on the savannah. So you'll see them when we get down there, and you'll see they're a different colour. These guys are the females. So you'll see some eggs flying around as well. Big ostrich eggs. Now they're not going to hatch out because นกอะไรนะนก there's no males up นกตัว here. ใหญ่ๆเอง And they don't even bother to sit on them. I think they know that they're not going to hatch. ออทิกนกกระเรียนไม่ใช่ big arctic Walk in front of me. Ah, there we go. We made it. อยู่ทางนู้น Hi น่ารักบังอยู่นู่น Now down here we've got two types of antelope. So the ones sitting out in the open, they are Indian antelope, อินเดีย and they're an open grassland species. They are very fast, so they want to be able to run and get away from predators because they know that they can probably outrun them. They also do this thing called pronking. คนข้างหน้าเห็น As they run, อยู่ข้างหลัง and that's showing the predators how fit and healthy they are. Because if they're fit and healthy, อันนี้มันเหมือนต้น they งิ้ว can เนาะ eat very high and very often. If they're not so fit and healthy, well, they can't. So they're the ones that the predator is going to chase. And then under the trees and in the shelter there, we have nyala. These are a woodland species of antelope. And you can see they've got lots of stripes on them. So that striping and spotting on them is basically camouflage. เป็น But when they're in under the tree and the sunlight's streaking down, อากาศไม่ดี so ซะ that's งั้น camouflage rain to hide them. Doesn't work so well like on a day like this, but when it's sunny and they go in under the trees, it really does help to break up their silhouette in there. So they are Yeah, a I can do woodland it. species of antelope. And here we have another random ostrich egg just sitting there on the left. where egg อันนี้ egg ไข่นก big egg big egg รอเปิดประตูนะคะ Nyala are really quite a beautiful antelope. Just going to make sure this closes. Not at the moment. Let's try again. There we go. ปิดประตูยูคาลิปตัส Because those animals are fairly close, we do want to make sure that closes safely. And then we're going to head out over the bridge of our bridge over Warrabee River.
บิร์ขึ้นเนิน โอ้ my god ฮึบฮึบขึ้นเนิน ขึ้นเขา Right, so up here we have some bison. ไฟสุด These are North American plains bison. These are ทาง American. นี้เรามองไม่เห็นนะคะทางไฟสุด They're quite a big animal, as you can see. These are all females. ฟีเมล So ตัวเมีย they average about 600 kilos. 600 กิโล The males average about, well, probably almost twice as much as that. ไฟสุด So very, very Walk a impressive ting. animals. Bison. วัวกับ Now, so that one standing up shows you how big they are at the front. They do use their bodies to push through snow. วัวกระทิง That's one of the reasons they're sort of very big in the front like that. They also use their big head to push the snow aside from the grass that's underneath it. So they can still get to the grass even though it's snowing. เป็นเขานะเนี่ยโอ้โหมันก็ you want to sit Now, they're a little hard to see, but sort of ahead to the right stand here are Mongolian wild horses. Now, these are the last wild horse on the planet, and we're very lucky to have them because at the end of the 1960s, we realised, that they're extinct in the wild. Now, the only reason we still have them is that there were some in zoos. So it just goes to show how important zoos are, because we would have lost this beautiful horse if it weren't for zoos. sit there And they're not terribly big. They don't look very much like a horse. They look more like a pony, but they are a horse, and they're very strong and very hardy. ดูน้ำดูแม่น้ำไปก่อน เป็นเขานะนะคะ See? This is a rhinoceros. อ้อยสุด Rhino. อ๋อไรโนทางนี้ไรโนไรโนก็แรดนะคะลมพัดไรโนก็แรดค่ะ มาเยี่ยมเพื่อน เพราะมันใหญ่มากเลยนะเขาเปิดเก๊กก่อนนะคะนอนอยู่นู่น There's giraffes down there to the left. Look at that. Now, if we're lucky, they'll still be there when we come off that road. See? It's giraffe. See him too? Giraffe. Can you see him? ซูมไม่ได้ค่ะ Close up in the bar. เหมือนกับจิราฟจิราฟ All right. Let's go from the strong along here so we can get down into the savannah. สวรรค์สวรรค์ And sometimes we have animals on the legs. Watch out.
Odd male and the female. อันนี้น่าจะเป็น female camel camel not camel what that look at Ostrich. ostrich ostrich yeah Look at those looks teeth. Rhinos. rhino Same down there. Try that. Hopefully you can hear me now. Just maybe needed to turn it up a bit. rhino มาเยี่ยมเพื่อนกับแรดค่ะ rhino ลงเขาเลยค่ะรถลงเขาค่ะว้าวรถลงเขาลักทุเลหน่อยนะ All right, have a look over to the right, the right there and we have, let's With see, that- 4 of our 5 rhinos Rhino down there. here. แล้วมันเทนะบางทีเขาอยู่ทางขวาบางทีเขาอยู่ทางซ้าย Who's not down here? No, I think it's actually Marquet. Marquet, our old rhino, is not down here, so she's off somewhere else. I think sometimes they wander off and she doesn't actually realise. It's a little sad, but she's an old lady, so you know, you've got to cut her some slack. So we have Lataba and Cece at the back, and then Kapenzi and Kafaru. And I'm pretty sure that might be Kafaru up the front. It's really hard to tell. Their horns are quite similar. His doesn't have hair on his ears, and she has it. Hair on her ears, but from here, who can tell? But they're southern white rhinoceros. ไม่ต่อค่ะ They are very fast. They can run at about 50 kilometres an hour. So, don't look at them and think they're slow and 50 cumbersome. กิโล They're really not. Let's have a little look for Marquet. I wonder if she's in the wallow. Oh no, there she is. She's coming up on the left. I'm not sure whether she doesn't realise they've wandered off or whether she just can't be bothered Zebra. walking after them. I don't blame her. Zebra's teeth. So we've got some zebra here, all having some hay. So the 2 closest to us are going to be Zuka and her mother Zaidi. But I'm not sure who the other 2 are. ทุลักทุเล Could be Fulara and Foam, perhaps. มีตัวหนึ่งทางนี้ And then on the left we have lovely old Marquet. Now she is Cece's mother and Mackenzie's grandmother. Excuse me, can you sit down please? ซีบราแด See, look. So she also has a very long, straight sort of horn. A lot of the other rhinos have a rather curved horn. Hers is very long and straight. ไม่นิ่งหน่อยนะคะรถ They do sharpen their horns themselves and they do, sharpen them into shapes that they want. โอ้ยยาดูยากินนี่ It's quite variable and rhino horn grows throughout their life. So unlike other antelopes like that or cattle even, whose horns get to a certain length and stop growing, rhino horns keep growing and they have to keep sharpening them. Here we've got some more zebras. ชิลา Got one of our youngsters over there, maybe 2. That one sitting down is probably a youngster as well. Oh, there's a little one in here too. There's another young one. เราไปหาจิราฟ Giraffes are still up the hill. Come down here, we'll go and have a look at these other ones. ซีบรา I think it's the older giraffes that are up on the top of the hill there. And the young ones that are down the bottom. So let's have a look. Certainly there's 2 young ones over by the gates there. So we have 4 mature giraffes and 3 youngsters.
Pretty sure that's Jessie trying to reach over the fence. Or is it? It's really hard to tell. I'm looking through two lots of glass and it's reflecting. No, actually that might be... Can't see. Perhaps it's Harold. จิราฟ Seems to be missing a giraffe then, if that's the case. เดี๋ยว And I เขาจะ can't ขน see that สัตว์ one มาไว้ที่นี่หม well ด enough through all this glass to work out if that is Jessie. เขาอยู่จนเขารู้ชื่อหมดนะ ถ้ามีแดดก็จะดีกว่า So this is Wayo and David. Now they're both one. อันนี้ไลโนมันน่าจะมานอนนะ Yeah, be able to get down to the ground. Look at that. So every time they want to have a drink, they don't usually eat off the ground in the wild, but if they want to have a drink, they have to do that. They have to stretch their legs out. Because อันนั้น every time they ดื่ม have a น้ำนะ long drink neck, the it's not water long enough to get down to the ground without drink the stretching water themselves. มาดูอันนี้ And they do sleep sitting down, but ค่ะ not for very long. Because any time a giraffe sits down, it is totally defenseless. Because it defends itself by kicking. So when they do deep sleep, they only deep sleep for maybe 5 or 10 minutes. Then they have a round, wake up again, look Dutch. around, make sure nothing's sneaking up on them. Now our eland are all snoozing over here, but you can see they're all actually watching. Most of them are chewing because they're chewing their cud. And there's our unicorn eland out Unicorn. there. She has broken a horn and it's not growing back. So she's always only going to have one horn. Now the cud chewing is something that a lot of these animals do. In fact, most of the animals down here do it. The rhino and the zebra don't, but the other antelope do. In fact, most of the antelope you saw will chew their cud. So the idea is they have a chambered stomach, very much like a cow. And when they eat, they chew the food, swallow it, and then after a bit of time, they'll regurgitate it back up, re-chew it, and they do that over and over again. So they're breaking down what they've eaten into really small particles. They're getting the absolute most goodness out of it that they can. Whereas rhinos and the zebra, they just eat their food, chew it, swallow it, goes through and out the other end. Oh, hang on. Okay, that one is going to wait. That's good. Big fella, T. T. แวะดิ So the eland all look very similar, but the males are a little bit heavier, just a little bit, than the females. โอ้ยโอ้ย Their ตัวใหญ่ hooves มา are a ก little bit โอ้ more ย robust. ตัวใหญ่ really big อันนี้นอน เดินผ่าน Now these animals on the left are water bugs. They've got a very unusual marking on their rump. So animals that have markings that can be seen from behind, usually you find that is to keep species groups together when they're running away from predator. There are 3 species of zebra. We have plains here, and even though there's 5 different subspecies of plain zebra, the 3 species of zebra have quite distinctive rump markings. Here comes
Okay. She's going to come over here and say, you left me behind. You didn't tell me you were going. Or she might be going to have a drink. Cece, how could you leave your poor old mother behind? Hi, Tubbs. That's Cece sitting down, Lataba down there sort of. I'm not entirely sure what she is doing, whether she's scratching up some dirt or whether she's actually eating. And then Capenzi, and then we have Farah and the young male. มาค่ะไลโน And Mark is having a drink. เอาลอดถึงไลโนเลยดู Now you can see Lataba's horn is long, pointy, comes out, and then it goes down. So she really does need to sharpen that so that she can eat without, well, if it keeps going, she won't be able to eat the grass properly, and we'll actually have to trim it. หญ้าเขาเยอะนะกินทั้งวัน So we're just hoping that she'll sharpen it. That tip off. Bye She now. has been having a bit of a go at it. I can definitely see where she's taken a bit off the end. They don't look like they could run at 50 kilometres an hour, do they? Believe me, they certainly can when they get going. Now, Zaid's here. Everyone else has left her, and she's just left all alone with the hay. That's probably because she's pushed everyone away. She's a bit of a cantankerous lady, this one. Possibly because one other zebra bit half her tail off. Have a look at her tail. She lost all the fluffy part of her tail because somebody bit it off. That wasn't very nice, was it, lady? All right, we are going to still have giraffes up here, so when we go past, Really? I do want you to be nice and quiet. We don't want to spook them because there's สิว่าเขากัด a big เขากัด slope หาง down กัน below them. นั่งรถ Keepers might be going off first, yes. Ah. All right, so on the right-hand side here is Jelani and what have we got here? And Amani is here. Hello, Jelani. So this is Jelani and Amani, and I'm guessing then that is perhaps Jessie. No, Jelani, no, you have to stay there. Yes, that is Jessie halfway down the hill. All right, because up here we have Harold and Charlie. Hello, Harold. Hello, Charlie. So they're on the left up here. What? ก็อยู่เป็นคู่เนอะ So our giraffes are getting on pretty well. Jelani, one of our older boys, not exactly keen on the youngsters. He's getting there, but he does try to avoid them as much as possible. But hopefully one day he'll accept them and it'll be all okay. Now we might have to sit here for a little bit because this
often takes a while to trigger. ทางนี้ So we'll just have to ทะเล wait quite see. Just we're making sure this gate closes. This road does lead to the river. So there it goes. So it's just one of those gates. It's really quite important.นั่งได้ซีกเดียวลูกชายนะ เนี่ย Bison, man. Bison วัวกระทิงนี่ VIP เลยเนี่ย Bison Bit dirty. Didn't get as bad. Sometimes in the summer we have a lot of trouble with blue green algae, particularly if it's very dry. Not too bad this year. นี่ก็รูกระต่ายนะคะแลบบิดแดแลบบิดอร่อยดัดค่ะ ฝุ่นเยอะมาก You don't decide to come over the road. No, looks like we're okay. The grey geese are Cape Barren geese. They're native to this area. We do have quite a lot of them at the zoo. Crocodile, however, is fake. He is fiberglass. Crocodile Fake. Crocodile นี่ค่ะว่าแดงหมดเลยกลับถึง I'm wondering if they're having trouble with the gate. There's a car in front of us. I think they might be having a little bit of trouble with this gate for some reason. Wait. Tea. Wait. อันที่หลุมนั้นเป็นไข่นกกระเรียนนะ Oh dear, looks like the gate doesn't want to open. I don't know if it's their gate opener. Maybe I'll try it.
นี่เป็นหลุมเป็นอันไข่นะคะไข่เอ็ก Mine seem to work. มาดูคนเฉย Those black and white geese that just took off to the left there are magpie geese. Now they are also Australian geese, but they are far more normally found up in the Northern Territory. อันนั้นนกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ In fact, they're up there in their thousands. Fairly rare sighting down here. More tea. ดู Alright, เขา I think it's just me down here now, so I'm just going to ask you all wait patiently until I can get all the doors and gates open. That way you can exit nice and safely. one trip And hopefully you all enjoyed your tour. Now, Dinos is open until 4. If you want to go and see the dinos, I would suggest you go sooner rather than later. เราไปดูได okay? โน Don't เสา leave ร์ it too late because it will close at 4. Alright, thanks everyone for coming along with me. And please enjoy the rest of your day at the zoo. Thank you. 40 นาที40 minutes คุณนะคะลงรถก่อนอย่างน้อยก็ได้ไปดูไลโนค่ะ ไปดูแรดดูไลโนงั้นก็รอลงรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาว่าเขาจะย้ายสัตว์ที่เมลเบิร์นมาไว้ที่นี่ไงอันนี้เขาว่าเขาเอาแต่สัตว์ที่ว่าอยู่ด้วยกันได้ก่อนให้ดู ไม่อยู่สัตว์ที่แบบว่าเป็นแยกเป็นเสือเป็นสิงโตอ่ะยังอยู่ที่เมลเบิร์นไงพวกนั้นต้องใส่กรงในกรงไงแต่เขาเดี๋ยวเขาจะย้ายมาอยู่นี่หมดYou take it off. Put it forward. I didn't put it up. He's playing with it. You open. Very good. รอลงรถกันนะเล็กก็คนก็รอเต็มเข้าคิวเต็มอยู่รอบหนึ่งมันก็หลายคนนะโกฮะ They probably want to see the dinos. Yeah. ไลฟ์สดเห็นหน้าคนอื่นได้อยู่แบบนอกไลฟ์สดมันไม่เหมือนวิดีโออ่ะนี่ราคาต้นไม้แปลกๆเยอะนะคะ
You want to try a little bit rose garden? Just see it. I don't need the rose garden, like. You go see rose and come back. I'm going to see the dinos, like. Dino. Go see Dino. BBQ นั้นได้ค่ะอยากอันนี้ Yeah, this tea. เป็นแบบว่าแปลกๆเยอะนะไม่เคยเห็นนะคะเนี่ยนี่เป็นไม้แบบแปลกๆ Walk in there Hey? Walk in there in the bush 40 minutes What do Whatอยู่แมวบันซูมันไม่มีไลโนนะโนไลโนมันก็จะต่างกับสัตว์ที่โอเปิลซูต่างกัน Hello everyone Walk in there ไปดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อากาศเย็นมากหนาวดูนกกันนี้นกอะไรก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นนกยูงหรือเปล่าคะที่ส่วนไปซีดึกเบิร์ดไปสวยดีเนาะนี่ก็เป็นไป Not never. Promise 1,000 Promise 1,000. Pwede na, pwede ko kayo. Come. Ayun, tinuruan ako ng kuya. Ay, sure. Okay. ไดโนเสาร์ร้องแค่ประโยคเดียวลิขสิทธิ์เสร็จแล้วล่ะ Why is a toilet in here อย่าง Oh, you don't need to it again, mate. Come on. What that one Nothing, come on. นั่นสินี่ก็ยูคาลิปตัสค่ะว่าเขาแปลกดี No kangaroo here Yes. Where Just Walk walk inside there up the back. Up the back Kangaroo in the back ไปดูไดโนก่อนนะคะไดโนเสาร์อันนี้ต้นไม้ที่ออสเตรเลียแปลกๆต้นนี้แหละเราว่ามันแปลกดีมันน่ารักดีผิวเขาอันนี้ด้วยนะน่ารักดีไปดูไดโนเสาร์กันข้างในอินไซด์เนี่ยอ๋อของฝากนี่เป็น$5มีแต่แพรมเด็กน้อยนะคะเต็มบรรยากาศสวนสัตว์เปิดโอเปิล You need to be on the phone all the time. There's toilet there for them. Just 10 minutesมีแต่เด็กน้อยนะคะมีแต่แพรมแคนการูอินไซด์ The dinos, too.
ดูดูรูปถ่ายไปก่อนนะไลออน What about kangaroos too? ออสเตรเลีย Hey? เอ้ยไดโนส what dinos No, we'll go with kangas first. where kangaroo inside Australian trail, see? กากากามาหาเดินดูอันนี้สัตว์พวกนี้เดินดูเองค่ะ เพราะว่าไม่อันตรายโคยล่ะพอแดเดินออกแดดก่อนหนาวมากโอ้ยโอเคอยู่ในร่มหนาวมากออกแดดโอเคเลยค่ะเฮ้ย my god my god เย็นมากอันนี้ก็ไม่รู้เป็นนกอะไรนะคะเขียนว่านกอะไรเนี่ยเข้าไปได้อยู่นี่ไม่เป็นไร Come on, take. ไปต่อค่ะเน็กโคเน็กถ้าอยากรู้อะไรก็เปิดฟังมันได้ มันก็จะออกอุ้ยต้นอันนี้มันไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะแต่เป็นดอกแย่ไดโนสต้นไม้แปลกๆเลยค่ะที่นี่อ้อยต้นนึงทะเลทำมันมีสเนกWhere is it? Go on, Pat, through in there. Where in there? ร้องไล่เลย Big bird. Big bird อันนั้นค่ะมันอยู่ข้างล่างนกอีโมหรือเปล่านกอีโม There's emus down there. อีโมอีเมลเขาอีโมWhat is it? Warrabee เขานอนอ๋อแล้วปิด What that? That. I don't know too เหมือนกระต่ายนั้นเหมือนกันนอนอาบแดดค่ะ There's a wallaby. วอลลาบีมัน There's a wallaby. วอลลาบี Female มัน wallaby. มันเหมือนจิงโจ้แต่ว่ามันตัวเล็กเขาเรียกวอลลาบีนะคะ
Came out wallaby. ไม่ใช่ลูกจิงโจ้นะ He's from Tassie, see? แท็กซี่ from แท็กซี่ from จากเกาะ วาลาบีมันไม่ใช่แคนการูนะคะ ไม่ใช่กับ That King bird's Joe, gonna nè. come after you, Pam. เหมือนจิงโจ้แหลมตัวเล็ก แต่เขาเรียกแคนการูวาลาบี He's coming back to you, Pam, in that bird. ซีอิมเอาไป กลัวแม่ Bird's coming to you, Pam. The bird Put ไม่รู้เปิดไงอีกแหละ It's locked or something. It's locked. I think put Okay go Mm. It say put You don't understand put Yeah I'm called a barred bandicoot because of my stripes. It's my camouflage. Can you see how they help me hide and be safe in the long grasses? Yeah What's it called? What's it? What did it tell you? Bandicoot. Bandicoot I'm called a barred bandicoot. อันนี้ค่ะไม้บ้านเขา ไม่รู้อะไรเหมือนกันน่าแปลกดีเนาะ เย้ก็ดักเยอะแยะนะคะที่ออสเตรเลีย You look at the duck Get the duck over there ไป over there ไม่นี่อร่อยเขาเยอะนะคะนกเป็ดน้ำเยอะมากนี่แหละค่ะ โอ้ดูเขาถลายอันนี้ดักลิงแม่นบอกดักลิงดักลิงนะคะอุ้ยตัวนั้นมันจะซีแงแล้วนะตัวนั้นตัวนั้นซีแงแล้วสวัสดีค่ะแม่น้องใบเตยแฟมิลี่วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะสวนสัตว์เปิดมาดูสัตว์ที่เขาแบบว่าอยู่รวมกันได้อย่างนี้ไงค่ะแต่ว่าสัตว์พวกสิงโตพวกเสือมันอยู่อีกสวนสัตว์หนึ่งอยู่ในเมืองพวกนั้นอยู่ในเมืองแล้วอยู่ในกรงแต่อันนี้มันเป็นสวนสัตว์เปิดคือขึ้นรถชมแต่เขาก็จะพากันย้ายมาแล้วแหละอันนี้เขาตัดขนให้ดูค่ะวิธีการสมัยเก่านี่
ตัดขนเขานุ่มนะคะขนเขานุ่มเนี่ยขนเป็นมันนุ่มเลยนะเนี่ย Ducks in the pond! Ducks in the pond, lads! That's all right, no, it's just me missus. She bought the skulls. Oh, right, สัตว์นี่เขาจะพามาตัดขนจะเป็นวิดีโอของเขาเยอะอายเอาไปสักหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าใครตัดขนนะเนี่ยมือเขาจะนิ่มๆนะเพราะว่ามันคนเขา This is a shearing shed, man. sharing Shear shape it, and they take the wool off the sheep. yeah sharing shape Sheep come in from outside, come into the pens, and then take down. they still using here No, 200 years ago. 200 years ago เนี่ย200 ปี อันนี้ก็จะสำหรับผูกกับที่ตัดขนนะอันนี้สมัยโบราณนะเนี่ยอันนี้200 กว่าปี เขาอนุรักษ์ไว้มันก็จะเป็นหนังสมัยเก่าสมัยโบราณเนาะ Sharing shape มันดูเก่าๆจริงๆนะดูหลังคาอันนี้เป็นกระเบื้องขอนะคะกระเบื้องขอไปโกฮิตเดอะซันเอาไซอินไซนี่แหละ Look at shearing shears. แค่วันนี้อุปกรณ์ตัดเอานะคะ ยังไม่มีไอที่ไถเนาะสมัยก่อนตัดขนมิกซ์ดูเกรดขนแต่ละเกรดสแตนดาร์ดดูนี่ขอขนสักหน่อยโอ้ยอันนี้หรือเปล่านะนี่ไงเขามานี่เขามาปั่นอันนี้นานแล้วนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวเขาตามเบลคืนไม่ขอ อันนี้ค่ะนกเขาก็จะเดินตามโอ้ไม่รู้นกอะไรเหมือนกันนะคะอันนั้นนกยูงนี่นกอะไรไม่รู้ค่ะไม่เพิ่งจะเห็นนี่แหละค่ะหรือว่านกยูงตัวผู้โอ้ยออกแดดมาเพราะว่าหน่อยออกแดดค่อยอุ่นหน่อยค่ะออกแดดเทสมาเนียไปดูสวนสัตว์เทสมาเนียแล้วมาแล้วนะที่เกาะข้างล่างสุดอ่ะอันนั้นก็ปล่อยเหมือนกันนะเราก็ล้วงเอามือล้วงไปในถุง
ของกระเป๋าหน้าแคนการู เขาพากันถ่ายรูปเอาเขาบอกว่าเธอไม่กลัวโดนเตะเลย เธอไม่กลัวโดนมันคลิกโดนมันถีบประมาณนี้เขาก็โอเคนะเขาเป็นมิตรนะเป็นน่าจะเป็นตัวเล็กๆแต่ว่ามีลูกนะแคนการูตัวเล็กมาแล้วก็เลยอยู่ให้คุ้มก่อนเพื่อนก็ใกล้จะถ้าเพื่อนลงแบบเป็นศูนย์เราก็จะเลิกไลฟ์อีเมลเอ็มไว้ไดโนไว้ไดโนโอ้อยู่ในข้างในนี่อุ่นมากเลยน่าจะเป็นสัตว์เขาหลบลมไดโนแอดเวนเจอร์เป็นคลองเป็นตามคลองตามอะไรไปเป็นเนินเนาะเป็นเนินเป็นเขาแท้ๆนี่แหละนี่เขาสตาร์ออกแดดเพราะว่าอยู่นะคะออกแดดอุ่นมากแต่เข้าร่มโดนร่มแล้วก็แบบโอ้เลยค่ะพระเจ้าโดนอากาศหนาวเย็นนี่ไงไดโนเสาร์เขาเขามีโซล่านะ Yes. Using this one. yeah Edmontonia Maybe keep the rope still for a sec. ฮะดูนี่ก่อนนะคะรอดูเขาร้องก่อนร้องอีกเนาะ ร้องอีกไปต่อค่ะ next โอ้โหเดินมาค่ะตอนกลับนี่ขอให้ไปโผล่ที่นู่นนะตอนกลับเดินกลับไม่ไหวนะคะอากาศเขาบอกอยู่ว่าอากาศไม่ดีวันนี้แต่ว่าก็20 องศานะ20 degree นะ20 องศานะคะ เ
ไทยซิลท็อปไทยซิลท็อปทะเลเขาไม่ให้เข้าไปลูก Hey. Whoa. ไตซิลท็อปส์มันมี3 นอไงค่ะ ไปต่อค่ะไปเรื่อยๆ They say have to come back at that young Hey? have to come back No, I don't. no go there and come back same What? go back at the same I don't know. or just go out there Oh, crocodile saucer. Whoa. Hey, circle checking so that too. มีหางอันนี้ด้วยนะ อ๋อ ตัวใหญ่มากดูดิพ่นน้ำด้วยนะคะพ่นน้ำด้วยทะเล He gonna put the water on too อ้ายเขาพุดน้ำด้วยเขาพ่นน้ำด้วย ทะเลพ่นน้ำด้วยไดโนเสาร์พ่นน้ำ Should get you. It comes through. ไดโนเสาร์พ่นน้ำ อันนี้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ โอ้ oh my god โอ้ เอฟเฟกต์เขา อันนี้มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ ว้าว What are these two? เขาทำเป็นซุ้มเป็นอะไรเนาะไอ้ตัวนั้นใหญ่สุดเลย Otra vez. Pero light out. I think he said खर्चे पे लगे. Only light out बस. ตัวนี้เขาจะพุ่ง एक
अंदर भी जा सकते हैं एक काल वाली जगहอันนี้เขาเป็นน่าจะเป็นเลซินนะคะ Friend of yours too? Look at the other ones. Oh, why is this both so big? Come on, spray some water. You want some water? อ้าว Why the boat is coming in here? Look at me! อุ้ยแม่น้ำนี่ไงคะที่รถผ่านนะแม่น้ำนี่ยูคาลิปตัส He's in there. เขาก็ได้ I don't think you see. เนาะเป็นแม่น้ำที่อันนี้มาลงมาจากเขานะเป็นคลอง Hmm? Warrabee Riverโอเคเอวันแค่นี้นะคะแล้วกลับไปไลฟ์กินข้าวที่บ้าน Thank you for watching บ๊ายบาย